May naig iti dayta adamag makadwa tayo iti linya ni Sir Wilson Bumayat Jr. ti dadaulo ti United Cordillera Transport Federation tapno amuan tayo ti kanayunan nga aksyon iti napagsasaritaan da nga voluntary fare increase uno ti maibilbilang tip para kadagiti driver. Naibaga malam sir ni Jordan Campana daytoy nang rugin itatangal daw ti panak-implementar ti nabababang fair tip no voluntary fair increase kadagiti POJs tayo iti Baguio City ken Benguet. Sir, anya ti araramidan ti federasyon tapno masigurado nga masurot daytoy nga scheme o no napagtutulagan idi kalman sir. Yes sir, good afternoon. Naingat iti panagmonitor tayo tapno maipasigurado tayo. Awang kuma iti problema iti panaka-implementar na dito eh. At amo tayo mat iti jay first nga na-implement tayo jay 20 ket adu iti adat man ti basit nga problema ket antayo kuma kayat nga maulit manen di jay nga banag. Sir, anya iti nagbalin nga konsiderasyon nyo no apay nga napagtutulagan iti 16 pesos, apay nga haan nga 15 or apay nga saan nga 18 pesos. Anya ti eksplanasyon wano nagbalin nga konsultasyon no apay nga nadanon daytoy nga amount, sir. Ay sir, nagpaayab tayo iti meeting April 21 tapno pagtungtungan ti fair adjustment nakita tayo met na lawmin nga namin duwa nga nagpababada iti presyo iti lana iso nga nagdesisyon ti grupo iti kalmang ket base iti computation mimot piman ket medyo 50-50 jay 16 iso nga tapno dagitoy mot commuters tayo handamot piman nga affected kanda kami mot nga drivers operators ket hang kami mot unay nga madagsenan. Sir, mainay iti daytoy garod 16 pesos nga napagnunumuan nyo. Iti panagadalyo kadi sir kat makuna nga daytoyen iti break even uno patas nga amount para kadagiti driver, operator kan kada kami nga mangnamnama sir iti public transportation. Ay sir, daytoy ti nakita min nga wagas tapno hantayo taamin tayo met ket affected niya iti panagnato ti krudo iso nga daytoy ket 50-50 nakita min nga tapno fair nga Canada. Sir, mainay iti implementasyon daytoy nga 16 pesos voluntary fare increase wano kunayo nga tip para kadagiti driver nga madagamin dagiti dispatcher sir nga mangpilpilit nga pagbayadan da dagiti pasahero iti baat nga kuna tayo garod ket voluntary wano tip daytoy nga amount anya iti action ti federasyon tayo kadagitoy nga insidente sir. Yes sir, may sa dito yung isutigit kitaan may no adaman ti problema adati maiasideg iti federation nga complaints when ipasa ibagada JLTFRB ket akaksyonan tayo mut nga dagos apag pag-receive tayo ti complaint ket i-verify tayo and then aksyonan tayo. Sir Wilson, nakunam nga maadaan kayo iti naingat nga monitoring kadagitoy nga insidente iti implementasyon na anya ti iskimyo, anya ti proseso yo kan kasano ti aramidan ti maysa nga pasahero no agbalbalin nga voluntary or agbalbalin nga mandatory daytoy makunkuna nga fare increase mabalinda kadi nga agreklamo direkta iti DOTR sir. Yes sir, actually no adaman ti complaints yo regarding iti temporary fare increase siwawaya ti opisina iti LTFRB siwawaya iti opisina iti federation tayo wenno iti city government tayo ket siwawaya ti opisina city engineering nga itapyo lang isuda ipakaamuyo kanyada no anya man dagita nga problema yo regarding that fare increase tapno ti kasta ket maaksyonan mabagaan dagitoy aglablabsig.
May sapay nga sa lunsod kanyak, sir, napagnunumuan nyo kadimatan dahito makunkuna nga service contracting program kan ada kadi dagiti kwalipikadon nga drivers kan operators tayo iti dayto nga programa, sir. Di kalman ket napahapyawan mi lang data sir gamin iti nagmeeting da JLTF car ket only dagitoy modernized jeep tayo ti maikan ag avail no sino dagitoy ruta nga dati modernized na isuda lang ti ag avail iti service contracting, but so far iti traditional jeepneys tayo awan pa lang sir. Naiba nga malam sir, ni alas sungduan daytoy, kumusta mo dagiti jeepney drivers iti syudad ti Baguio? Nagsublida ka din, aminan iti kas mga dagiti nagsardeng nagpasada? Ma'am, good afternoon. Actually, 96% siguro iti drivers tayo kat nakasublidan. Dagiti naawat at tulong dagiti PUJ driver tayo manibot iti LGU kan dadto mga ahensya, iti bat daytoy nga mapaspasaran tayo nga krisis. Regarding iti ayuda ket dagos met piman nga nag-aksyon iti city government of Baguio ket inpaayan na dagiti drivers tayo iti AX nga 5,000 pesos ket no napansin niyo jay inwarwaras da ijay convention center isu DJ apo ken lately dati na receive dagiti dadto mga drivers through GCash nga 1.5 from fuel subsidy iti LTFRB. Sir, adaro nga ing dagiti sumagmamano jeepney operator nga awan maawat da, wenno awan mauawat da nga ayuda, dagiti laang driver iti adda. Nakasekretaryo ka din dagiti maseknan nga ahensya. Yes ma'am, dayta ti problema dagiti kaaduan nga operators apay nga mailaklaklak sigda regarding ayuda ket iti federation met ket arami din tayo ti kabaulan tayo nga kulitan dagiti ahensya nga mabalin ket ikandamet iti ayuda dagiti operators ta isudamot lang ket affected dapi man tano kitaan tayo ket amin met nga expenses no repairs itilugang ket operators amin. So nga pangabanag ket ibirbiro kan tayo ikulkulit tayo kada gito officialis tayo tapno ikandamot ti action ti hinaing dagito operators tayo. Maudilangan Sir Wilson, anya ti palagipyo kadagiti driver tapno saan da nga ipilit ti voluntary fare increase. Ayos ma'am, kadagito kakadwa nga drivers pangaasyo na kayo nga markers, dispatchers that place pangaasyo nga no inyaman iti napagtungtungan ket isu ti suruten tayo hantay nga ipilit no inyati nga nohan nga kayan ti passengers nga agbayad iti jay kung kuna tayo nga fare adjustment ay ket awaten tayo met baka dapat timangitid tinangat-ngat-ngato nga sabaling nga tao. Pagyamanan iti oras ngayon paayo iti programa tayo Mr. Wilson Bumayat Jr.